Ki. Ini ember nggak ada orangnya. Woi, woi, woi. Woi. Sembarangan. Apa weh rezeki gua lu motong rezeki gua lu. Kan kagak ada orangnya nggak apa-apa. Lu, ini gua dititipin yang udah dagang lagi ke sana lu. Mau dikemplang apa lu? Rese lu. Aja lu. Ah, ini orang kagak tahu banget. Jangan mematikan rezeki orang lain dong. Ya tapi lihat-lihat ini masih dipakai. Ya kalau gua nggak lihat-lihat mana bisa gua ambil botol. Masa gua merem-merem ambil botol? Ah, rese lu. Cari rezekinya halal lah. Ah, Yang haram aja susah. lu dapat apa pagi-pagi? Wah, gua pagi-pagi udah muter ke sono-sono tadi, Cing. Gila, begitu gua masuk ke inian. Awas, awas, ada motor mau lewat. Motor mau lewat sono. Iya kan? Hei! Hei! Rese. Gua kemarin ke sono keselokan kan biasa ya ke bak-bak sampah gitu, gua angkat plastik, gua masukin aja sampai di rumah, gila lu. Ada apa? Bayi. Gua langsung taruh lagi kalau gua laporin sama orang, tersangkanya gua lagi bapaknya. Enak aja lu dong harusnya bertanggung jawab dong. Lu Makanya semenjak lu berbuat yang semenjak lu badung, itu banyak bayi menangis di mana-mana. Enggak, gua mau tanya lu kerja begini sehari dapat berapa? 300.000. Itu Lu berapa? Lu berapa? Lu berapa? gua paling 20.000. Kuno coy, kuno. Buat apa mungutin 20.000? 300.000 sehari. Kadang-kala bisa 500.000, tergantung keberanian. Caranya. Iya kalau kita dapat kardus, Hah? 20.000 Iya. kecil, masukin kulkas orang pintu belakang. Hah? Oh, disambi nyolong ya? Wah, jangan nuduh lu. Ya. Gua nggak nyolong, hanya memindahkan barang orang lain. Di Jakarta ini konsepnya toh hidup cuman sedikit, biar tidak pinter tapi berani pinter-pinteran. Biar kurang akal tapi harus mampu berakal-akalan. Baru dapat makan, Cing. Gua Tapi lu sehari dapat berapa? 500? 300 sampai 500.000. Tapi gue lihat lu gak kaya-kaya ya. Di jalanan memang profesi gua kayak gini, masa iya gua harus pakai dasi? Lu main ke rumah gua dong. Wow, kaya gedong. Genteng gua bocor. Saya juga tertarik lah. Saya dagang beginian cuma sehari 20.000. Ya, lu sih. Tupat lu dagangin. Ah, lama sama kaya lu. Sekalipun lu kaya umur 50 tahun, 51 tahun, batuk-batuk. Ini udah tinggi nih kan udah kapalan. Orang-orang ke Sumatera truk naik kapal-kapalan. Kapalan. Lu jalan kaki aja udah bawa kapal di sini. Saya mau ganti profesi. Jadi apa lo? Jadi pelaut. Apaan ngeliat ombak gede jerit? Ya namanya juga nyari rezeki sih. Kita mah cari rezeki yang dikit tapi halal gitu. Jangan cari rezeki, gue bilangin di Jakarta cari duit. Buat apa rezeki kalau nggak ada duitnya? Tuh kan gue bilang. Maksudnya karena rezeki ada duit begitu, makanya kita cari rezeki. Gitu. Susah orang kalau udah bodoh diajarin bulan dengerin sih. Iya. Muka lu kan udah kelihatan muka dongo. Tapi saya kan jalannya lurus-lurus aja. Namanya rezeki dari yang atas, sedikit kita terima, banyak kita terima. Alhamdulillah kayak gue. Nggak kayak lu. Wah, lu mah tergopoh-gopoh mencari duit kepadanya mereka begitu. Kok sifat manusia itu selalu ingin kurang tuh. Nggak pernah merasa puas. Gimana selalu ingin kurang? Selalu kurang. Wah, orang pinter ngomongnya salah. Tapi kalaupun orang pinter salah, kita harus berpaling dari kebodohan. Ngeles dong dikit. Itulah makna dari akal-akalan. Gua bawa gerobak jelek, tapi yang gua baca buku, Cing. Gua bawa ketupat, tapi yang gua bawa papan iklan juga gua baca. Papan iklan di jalan-jalanan gua baca. Lu mah buku doang buat apa? Cuman segini. Papan iklan gede banget. Ini udah 97, udah waktunya kita bertarung adu nasib. Ya kan? Nggak apa-apa, gua seneng orang kayak lu. Memang rata-rata itu toleran banyak kan di orang-orang kayak kita, toh. Namanya orang manusia itu tulung mentulung, ya nggak? Dalam kaidah bahasa Indonesia itu ada tolong menolong. Kalau tolong menolong itu masalah duit, tolong. Ini kan kecil ini tulung mentulung. Masalah kecil ini. Ah, jarang orang dongeng girang. Biasanya merasa salah melulu. Enggak, lu setornya di lapak mana nih? Oh, gua di Kardus sekilo berapa? Hah? Kardus. Sang, ada Susan nggak? Nyari Susan. Susan, kamu kemana, Susan? Oh, anaknya hilang. Susan. Susan. Sus, Susan. sus, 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 sus. Susan. Cari Maaf. siapa? Dek, lihat Susan nggak? Sini Bu, sini Bu. Nono tahu no, no yang tukang ngumpetin anak orang. Mas, lihat Susan nggak, Mas? Susan. Iya. Itu loh Susan. Susan, Susan, Susan. Tahu nggak, Mas? Oh, ini hilang. Iya. Susan, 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 ibu ingin menyusui. Ini udah lama kamu belum Susan. Lagunya Susan. Lagian kok bisa hilang sih, gimana sih? Iya. Tadi kan jalan-jalan itu ya. Anak majikannya ya? Iya, anak majikan. Oh, ini babysitter ya? Iya, ini babysitter saya. Oh, ini baby beneran ini. Itu baby Tangerang. Tampang babysitter? Wah, kecakepan babysitter ya. Iya, dulu saya. Jarang loh babysitter mau melintir begitu. Ini hampir mirip. Di rumah saya juga kan ada babysitter itu, ngasuh anak saya kecil. Sama, pakaiannya juga putih gitu. Oh, Punya babysitter juga di rumah? 3. Wah, sombong. Anak saya 4, jadi itu masih ada yang kecil-kecil 3, itu satu-satu babysitternya. Oh, udah punya anak? Oh, Oh, saya pikir kering. Ini sebulan berapa kalau digaji majikannya? Saya sih sedikit. Berapa? 750. Wow, minta naik dong pembantu apa babysitter saya 1 bulan 1 juta. Oh, kalau Mas Ya, majikannya dagang tupat ya. Apa? penghasilannya? Penghasilan saya? Iya. Ini saya 20.000 sejam. Ah, tadi sehari depan gua. Sejam. Ah, depan gua sehari, depan dia aja 1 jam. Jadi sejam 24 Iya. jam. Itu- Orang dogok Oh, genit kali. nih. Iya. Mau dong jadi istrinya. Ah, tidak. Tidak. Tidak nolak. Nggak, emang udah berapa hari hilangnya? 24 jam. Oh. Gimana dong? Nggak, hati-hati loh Mbak, sekarang ini banyak sepertinya seorang ibu yang Iya. tidak ingin melahirkan anaknya. Tapi ini Buktinya banyak bayi-bayi menjadi mayat di mana-mana. Iya, tapi Saya kemarin udah mungut 3 kali loh. Oh, 3 kali. Saya pungut 3 kali. Jangan-jangan itu Susan, Mas. Susan? Aduh. Kok namanya Susan, cewek apa cowok? Susanto sebenarnya. Enggak, Iya, iya. Tok, bentar, Tok. Namanya keren, Susan, Susan. Malah joget. Jadi gimana? Bentar. Iya, bentar. Kronologis kejadiannya Iya, bagaimana? keren. Woi, tupat, woi. Jadi begini ya, Mas. Apanya? Lagi? Saya kan lama di kepolisian. Apanya? Kronologis. Tupatogis. Saya lama di kepolisian. Apa? Tupatogis. Iya, tupatogis. Jangan macam-macam deh. Kronologis kejadiannya soalnya saya lama di kepolisian. Sok Ya. keren. Woi, tupat, woi, tupat. Jadi maaf Mbak ya, kronologis kejadiannya bagaimana Iya. dan TKP-nya di mana? Gitu. Iya, TKP apa? Tenaga kerja per wanita. Saya lama di kepolisian. Oh. Ya udah gini Tempat dong, aduh. kejadian perkaranya bagaimana? Begini. Ya. Ntar dulu kalau polisi kan nggak pakai sarung. Intel. Intel, Mas. Piston. Nongol kan piston? Nggak. Kronologisnya Gini ceritanya. Ceritanya. Kan saya itu kan lagi disuruh sama nyonya. Nah. Disuruh sama nyonya, Ketik, nemenin ketik, ketik. majikannya. Iya, tolong ketik, Woi, Mas. ketik, ketik. Udah gitu, saya itu disuruh beli mobil. Soalnya kan tuan kan mobilnya banyak. Saya disuruh lagi soalnya untuk saya sendiri. Mobilnya udah gitu, saya bawa si Susan itu. Susan, Susan aku Susan. bawa. coba ambil ini. Apa? Apa Pura-pura namanya? Susan. Bukan. Kuas. Kuas, sidik jarinya dilihat. Oh iya, bisa. Iya. Sidik jari. Nggak Mana ya? usah, jarinya aja, sidiknya mah udah main di sono. Jadi coba Udah gitu. rekonstruksi. Ah, waktu pas sampai Lama di kepolisian. sampai di toko, Hah? saya simpan si Susan. Saya kunci. Oh. Berarti nggak bisa jalan dong. Nggak bisa kan? Nggak bisa. Nah, saya kasihin bretel nih. Apa namanya? Bretel. Polisian ngerti dong. Oh, dikasih cancangan. Ada kakak sama daging cincang. Ya. Ya. Udah gitu udah saya simpan si Susan, saya masuk ke dalam. Terus? Susanto. Ya. Iya bilang dong Susanto, ah Susan, Susan. Soalnya panggilannya Susan. Keren depannya doang, belakangnya. Terus begitu balik kembali ke Udah. mereka sini. Udah beli mobil, Iya. Heeh. udah beli mobil, pas saya lihat, Hah? Oh.